ແລະរៀនស្គាល់អ្វីៗដែលមានចំពោះមុខនឹងរាល់ថ្ងៃរឿយៗៗៗៗចឹងទៅហ្នឹងហើយអាចអនុវត្តបានទេអាចអនុវត្តបានអញ្ចឹងបើខ្ញុំក៏ដាក់ខ្ញុំបានពោលថាដំបូងឡើយយើងគ្រាន់តែរៀនស្គាល់រៀនថារៀននិយាយរៀនស្ដាប់ហ្នឹងហើយរៀនពិចារណាឬៗៗៗឲ្យមិនហ៊ានថាហ្នឹងអនុវត្តកំណត់ដឹងយ៉ាងម៉េចទេគឺថាឈានបន្តដល់ ដល់ទៅក្រោយមកទៀតអានុវត្តនឹងមានទៅរកពេលវេលាយប់ថ្ងៃចេញទៅក្រៅវត្តក្នុងព្រៃសិនអីណានៅកន្លែងនេះឯងនៅទៅនេះឯងតំណងថាណោះសាកមើលមើលសាកមើលមើលហ្នឹងសាកមើលយ៉ាងម៉េចហ្នឹងសំឡេងនៅកំពង់លឺហ្នឹងពិចារណាមើលថាតើជាសំឡេងមែនឬក៏មិនមែនឯណាហើយស្អីដែលលឺសំឡេងហ្នឹងយើងពិចារណាទាំងអស់ ในกระปงลือสำเร็จแม่นาเนี่ยลือคือตรอเชี่ยสาวตาแบบนี้เนี่ยลือแมนยิงเทให้สำเร็จนั่งก็แมนแม่นาได้คือตรำใจเชี่ยสัตว์เทียดสำเร็จการปีชอลได้เป็นชอลปีขนมปงกอมอสเป็นแต่สำเร็จอยู่เป็นเจ็ดเชี่ยสมบทานนะสำเร็จคลาสเป็นเจ็ดพองเป็นอุตโตพองสำเร็จคลาสเป็นแต่อุตโตไอ้เลยสำเร็จชอลพิวสำเร็จไอ้ไอ้ต่างอ้อนั่งแม่เชอ กวดคณีเต้าจอเต้าเพียงนั้นสมเลงวอวอนั่นนั่งสมเลงได้เป็นอุตโตเชี่ยสมบทานไอ้สมเลงขนมครัวยื่นดอกอ่ะมันต้องยึดได้เป็นเชี่ยสมบทานเชี่ยนั่งเป็นเชี่ยเกี่ยวกับซอลอ่ะก็ซอลให้ไปเจงไปขนมปูยื่นในสมเลงนั่นแหละไปเจงไปขนมขนมปูขนมตรุงไอ้เจงตามปงกอให้ไปติดชนายนั่งก็โอมอดนั่นไงเมียนเกียมเมียนทำไมเมียนดาดก็ล้อเจ้าล้างเจ้าล้างเต้านั่นไงมอดตะปันนั่นก็แต่อ่านใหญ่เชี่ย สำเร็จทอมสำเร็จโตเชียงไอ้บ้านต้องอ๋อเห็นไหมนั่นไงโดยท่าวิมีนเจ็ดเชียร์สมบทฐานมีขจรบรรจุเบานั่นไงไปเจงสำเร็จอยู่มันดูในยัยไปเจงขจรละอัดขจรยังกาเต้ตบบอลยัยยังกาเต้เห็นไหมยังมีขจรเจงบ่อโหดอันจังสำเร็จนั่งซ้อมกูเต้ได้ยังประชาชนท่าเชียร์สัตว์เชียร์บกคนหนูอัดเต้สำเร็จนั่งวิมีนเจ็ดเชียร์สมบทฐานให้มีขจรอ้อมอให้กันล้อดาดกันล้อหมด บัดหมดไอ้จังเตอร์มันซ้อมกู้ดอกกาเกิดถ้าเชียร์สำเร็จระบอกยืงเชียร์สำเร็จระบอกเกตีนั่งไงสำเร็จนู่นนู่นสำเร็จจะซาคดายนันตีคดายเป็นตอนปีบ้านในยัยจอบให้คือสำเร็จนู่นนู่นรลดเตอร์ต่างอ่ะนั่งไงสำเร็จนู่นนู่นรลดเตอร์อัดเมียนเอาขนมตีทานนาโมยเต้สำเร็จนู่นนู่นคือรลดเตอร์ต่างอ่ะในไอ้ได้ยืงวิจารณาเต้ยืงเรียนวิจารณาเช่นไอ เวงเงยอย่าไม่เอาแต่บางเต้าเชี่ยนาตาทอยเคยมันแมนยืนเต้าได้แต่ยืนมีสติมันเต้นคือถ้าอัดจำไปนะบอกคำเวงเงยตามเอาไว้แต่ยืนเรียนไอ้เวงไงยังเต้เคยสกอลเคยสกอลบอกเต้โดยยืนยงเคยมกย้อมนะได้เคยซ้อเจนักเกิดสู้เกยสู้ไอ้นั่งแมนแมนนั่งแมนแมนดอกเคยสกอลชิบะหายมาจำสู้นาเต้เคยสกอลเคยสกอล ต้องรอมันโจดอกเคยสกอลเคยสกอลตัวยังมีอาการสกอลปีดับบงมาสั่นฉันชิมวยคณีนังกาปาริบาสตัดทันโดยคณีฉันกำนับตรำใจเชียรูปตรำใจเชียสำเร็จเชียคลันนี่นะนั่นไงคือวิตเตอร์จำบักจำบักนะเต้าแต่สกอลปีดับบงไม่เต้าตรำใจเชียรูปนั่งรูปนั่งคือปอนั่งอย่าไม่ปอนั่งนั่นไงตรำใจเชียปอนั่งตรำใจเชีย สำเร็จไอ้หนึ่งยังเตรียมไปจำนวนนั่งอ่อยชราเต้บ้านวิชบ้าวิชบ้าให้คือถ้าสเตกาหลังเลื่อนได้เถื่อนเลื่อนได้แต่ซาจะยังสรบในยะสรบในหายเอาหายอุตยาถ้ายังเรียนปีเวตันนี้อัมปีกาซาวดอรำจะสอกจะตกไอ้แมนครูได้ยังทบสนับยุลละยังตัวดังตัวดังลุยยุลในขนมเรืองถ้า ตรำใจชีเวตันนี้ยังตัวดังตัวลือตัวดังตัวลือสนับแต่อัตตอนโจลกาปาริบาติคนท่านสนับโยลชื่อแมนยังสกแมนยังตกแมนยังยังเคยนับชาณาชาณาจังเต้แต่อัตตอนโจลกาปาริบาติยังการปาริบาติในตรงไหนกาปาริบาติในตรงไหนท่านในตรงไหนท่านสเตกาล้างขนมขันนะในเวตันนี้นุ่นนุ่นสกหรือตกนกกาล้าง คือสเตตนั่งกำหนดดังสกให้ตกนั่งอ่ะสกใดตกใดนั่นคือตรำตาเชียเวตันนี้มันแม่นยืนเนี่ยบรรจุอากาศปาริบาตอ่ะแล้วยันยมสามือ
lấy còn là sắp đặt chẳng cứ còn là phần dơ nhiệt nhóm sắp đặt ở dơ là tiện à từ đây làm xa phần tay để cho là ca bà để bát cho là ca bà để bát cứ khả nạ tên này ta cầm phong tại sắp đặt nâng ấy dương bên về tình này ạ nế à chọc rồi non rồi chẳng kê chẳng cung chư khả ba vân mục thì chạy bê khả đai bê chứ đứa có dạng nào dạng đấy miền tế tam lâu cài nâng nế miền tục về tình này nâng tế và có chỉ miền và tụ bây chìa mình miền tốc có miền sọc bà mình miền sọc tế có miền ổ bê khả cung để miền nào môi mình khàn tê vừa thô nó chỉ thô để miền chiến lịch nâng này chẳng hãy bà sẽ tế ai khả lạc bàn chiến lịch từ tam về tình này nâng pro ọt miền tư nế để thả ọt về tình này nế về tình này miền chiến lịch cơ là thả về tình này bê khá vừa cơ kia tớ về tình này bê khá vừa là ọt sọc không chẳng tê vừa tôi tê tục tục tí tê sọc sọc tí nà chẳng tê vừa ọt sẽ bọc cọt á nâng này phần tay tê ná của miền này về tình này bà mùi ẩn miền miền mùi tiền sọc ẩn miền miền tộc và tộc miền miền sọc sọc nâng tộc ẩn miền đấy miền ở tây kha miền ở tộc hầm mẹ nhàng tộc ớt miền tê tầm nề tế bê mùi thang ngày tới mùi thang ngày nâng thả miền và hốt nâu về tình này tam pleo cai cái đây tam pleo nê cái đây tới chia cái đây chứ mô hình đạt cai chân nâng cứ thả miền về tình này cả làng tổng ọ chân sạch tê để thơ ca cầm mặt nâng về tình này nâng cứ thả về tình này nà mùi đã cơ kriết thả về tình yêu là tới dương lực bạc cầm nọt đắng tại về tình yêu cột kriết đó cột kriết biết là cột kriết thì về tình yêu thầm ô thế là chữ thuấn chữ khăng chẳng tới chọc bộ chọc khăng chẳng tới chữ thuấn chữ khăng chẳng tới nè ngay rồi non rồi khăng chẳng tới sẽ đặt khăng khăng được ó tại chẳng tới bị cột kriết cả cột kriết đắng ấy nhưng ai cầm nọt đắng bà nè vậy thà là ở tới dương bạc cầm nọt đắng đôi đôi sạp đà lừa phơi lừa thò chẳng về ở miền nam đàn chớ rồi đấy nâng ấy và chẳng ăn miên ở đây chia đã bỏ dưỡng chẳng ban tuần bờ sạt nâng trâu riêng pì cái lại nâng à hời nâng ấy riêng pì cái lại nâng đam bê chùm ra sạch tệ mà đây nâng riêng pì cái của riêng pì về tình yêu nó có riêng sắp tăng ở hoa dưỡng đam bay riêng tăng ở cho nó cứ dương stuart mà nâng này stuart được thả được tù sạp dương chẳng á dương nêu khang na xê ba nêu khang na bà cô xê ba của miên á nêu khang lệch của miên khang cát của miên khang thông của miên cứ kì miên xê ba chạp tăng ở nâng này rưu còn nè chèk bạch côn mình chẳng thì sẽ trâu mô bị mốc của bạn, bị cao của bạn, dùm hiên phê sẽ đam bây giờ mấy của bạn này cứ thật cái chê mà đây sao cái store chùm nên không vì chia côn bỏ kề nâng á dạng nào mấy mẹ ta để bắt đôi nên chẳng chẳng à rộm nâng mô tam phơi phê cổ ai cầm nọt bàn, tam phơi tự chia cổ cầm nọt bàn chùm mô hình đạt cài chất nâng có cầm nọt bàn ọt miên tử cứ thả lùm ba ấy nâng ca cầm nọt tế nhận nhộm thấy đấy lo nè ôn à, cái ca cầm nọt đằng chân á, ba là vây, su thà ba là vây, ca cầm nọt đằng ca score chân, su thà nhiệt nhôm ba là vây, cứ ba nếu sete smart day, đài phơi ao chỉ vật rồi bỏ dương nắng rưng móm, mà tôi bay chỉ chưa bơi được ôp sạ, giang na gọi đói, cứ thả miền chân rưng móm rưng tăng chiến địch, mất lùm bạ. Mình cả tốt mình sọc sao tê tê bài xa tài miến sạch tệ mà ở đây nâng cả lạng thế nè mình sạch tệ mà ở đây chẳng bàn hà sạch tệ mà ở đây xong khăn á khăn nạ đầy dương cầm bông thì cả tốt mình sạch tệ tốt nâng ở lì ọ khăn nạ đầy dương cầm bông sọc sao kịch ấy chán mà cầm nọt đăng à chật kịch nâng mến khuôn tiết thu bạc thế nè à cầm bông để cài tóc rưỡi ngày nay na về ngay sợi tay cài lại ăn miên dương ăn miên kế ăn miên ngày nay thằng ó thu bạc ấy nè chẳng bàn hả sợi tập than á sầm khăn á ấy mền tha tha đấy cứ từ riêng châu an ở vọt mền chỉ là tha thế rồi còn là tha nó nghe đã nhận giống hoàn che tháng trăm tạ rùa trăm sầm lấy che tháng nghĩ đây mình chỉ làm ba thế mình đấy vừa trâu cứ cào khẳng đá mới cứ trâu che sẽ đạp che tha che cần ấy khạc khạc như ngay mình đã đòi tu an ở vua tam đó cứ thả
à vây đại cầm bông miên bọc cọt nó cứ thà trăm tay chia sầm lên trăm tay chỉ ru như ngày trăm tay chỉ về tận ni khơi về tận ni nó no mình đem chỉ khuôn dương à ca ca chật tốc tô mình lo như ngày vây vây tận on nó cứ trăm tay chỉ về tận ni ọt miên thà à về tận niên nó chỉ dương chỉ kê ạt miên này ạt miên chỉ lòm tham miên dương miên kê đây nè cái lại nâng phía xe ha nhiệt nhiều bột bỏ đi sạt dương ạt miên chỉ lòm tham miên dương miên kê đấy về việc trẻ cho về để thả bàn lẹ băng nơi ạt ta nội tật thế đi có cầm nứt để bàn tập tua score với cơ thả che tài bạc can tham miên khôn ai nhưng mà để thua ở xa phật đồng tư tham miên khôn ở tới nàng ấy phật đồng pi ca miên khlu đó thế vì sao tại nè atta nó ăn miên khlu nhiều nàng ấy đối với anatta sao tại anatta thô ăn miên atta thô thế khả năng khả năng để ca miên sự tệ nàng hay khả năng để ca miên sự tệ nó ăn miên là nát đăng nà lư ấy thế nhiệt nhộm nè ai nhất miên từ bậc ca dây trầm nè thà dương phà để bạt thô dương cầm nọt đâm dương thôi ấy thế ngặt ngặt nòng chết nè ai ta nè ngày cái phòng thừa ca chung kê chung ai chứ cái đây phòng dây chứ cái đây phòng bò đi phục cái đây miền tử trên chỉ đu riêng dịch sập nhé chỉ ca dây chân lưới ấp thế cứ cách phà để bạt nòng chết dạng ngặt nghiêm cái này sẽ tập thà nữa nè cái tòa để bắt chân bị không chân dạng ngắt nghiêm bẩm phật và âm dây miền đã đăng thế hai đệ tòa để bắt tập thà mền tên nữa nè âm đừng dây rương kha khi ông bàn phẩm nọt đăng khi ông bàn khơi khi ông bàn say âm thằng này dây phong sạp sạp phần tay đó là ca cầm nọt đăng ca scroll cứ theo âm miền ca này dây ấy tên nào tên đây tặng ạ chỉ biết xét khả năng cầm bông cầm nọt đăng nắng âm miền này dây thế dân cái tòa địa bát nó cứ thà ăn miên rồng khan kê ai đằng ọ đây nè cái tòa địa bát nó ăn miên rồng khan kê thế này thôi dân tòa địa bát ta rồng khan kê thôi kê bà đâu nơi xa dân lại tòa địa bát mẹ à nó vua địa ấp đấy vua miên rùa riêng ấy nè phật bà con lại cái khơi phó rồi miên thùng quây thâm men rồi có thà từ cho bà tơ kê đa bà tẹ kê bà tơ kê ấp đấy thom bà đa thom bà đa Eriya bot samanh thamada yang na yang nung tu stapathan chi muay nung ka ngia phong stapathan paribat phong chi muay nung ka hop bai hop tuk nom chumnai trai sach chi muay nung ka pra pra kreung sam vare phsei phsei bichai buon nung ku tha sate ai kaat lang ban hai chi pises nung ku chi muay nung chat khang chat kraot ni chi muay nung sok tuk ni nè chỉ mui nâng cao được xa cao nâng tiền này cứ sự tập thà nâng cứ thà chăm bách vô một sầm liêng vô một cặp vô một ca vô một an được vọt chăm bách chứ không khăn nhưng kia thà ấy giờ bọt tham đa tôi ta chứ ấy nâng dương nghị ban cầm nọt nâng cướp ấy giờ bọt bàn thế đi có thà càng dây ấy nâng cầm nghị thế bên đây là dương đây là cướp kia tôi ca sự xa ca nâng tiền rất là đừng cướp kia nữa nè cả là xa nên tia nên tia là xa nâng không chỉ vật dương đo ngày nâng sừng đầu đường chân chân à anh chân đường từng ao nâng ai đường từng ao nâng ai là dương ai cầm nót ban đây pà nhà nâng nè là xa nên tia là xa nâng sừng đầu nhận nhộm đầu đường nâng nè nè dân nhận nhộm bột bòi sàn dân cha nam mới xa manh thom bà ba nâng cái ta để bạn nâng miền lục bạ ai từ đó rung nôm từ đó nè cái đào tre hình biên rồi có tàu na ấy chẳng tàu tàu na có ba này nhận nhiều tàu na có ba này nè chạm bây giờ thật thắng chạm từng quây thô tập phi vấn đề đâu nè đôi bộ thì tận được bút cái gì nó ấy đào vẫn đang thấy vẫn thả ban tàu từ có từ thoại công quây ấy ta mà chia sai thế vẫn ta tha mình chạm bây tận đào đang thế nâng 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 cái lại nâng nâng cái bông để phơ nâng cái bông để dây nâng ấy đấy, cái vùng phơi càng nghe nó cứ sẽ tay ai cả làng bà này, nè, ao thì dừng, thọp sẽ đáp bằng pi thua, nè là vô cho chết sân tới sẽ tay cả làng bà này.
សាមញ្ញជនសូមអធិស្ឋានលោកគ្រូខ្ញុំបាទសូមសួរមួយសំណួរតើការចែកថ្ងៃគឺចែកពាក់កណ្ដាលយប់ឬក៏ព្រឹកលោកគ្រូបាទចំពោះថ្ងៃទីយើងធម្មតាថ្ងៃទីហេតុថាយើងតែនិយមថាថ្ងៃបរាំងអីណាណាពួកសូរ្យគតិហ្នឹងគឺគិតពីកណ្ដាលយប់ទៅហ្នឹងហើយគឺកណ្ដាលយប់ឡើង 12 ហ្នឹងបាទ12ហ្នឹងចែកថ្ងៃទីហ្នឹងតែដល់គិតនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាយើងអរុណរះហ្នឹងគឺគិតត្រឹមអរុណរះហ្នឹងឯងចែកថ្ងៃត្រឹមហ្នឹងមិនមែនចែកម្ដង 12 ថ្ងៃឧបោសថអញ្ចឹងមិនមែនឧបោសថពីម៉ោង 12 đời sắp ngày chứ ngày khai chạm mơ bị dục mới bị lột à bằng đập bị dục và nâng ngày ở côn đang để bàn xạ xu nâng hay nhận nhom phật bồ đề sa tăng ở dương liên cầm nọt đằng chẳng xạ mơ tới miền khát ấy nhận nhom liên đằng bà đà tới là du tới mình tu score đằng mà rục chiết nâng ngày đằng thả ô bà để bàn chẳng miền miền bị giàu đó nó mà đã thò mặt đà lên lên đó nâng ngày bà để bàn chẳng score chẳng ấy miền bị giàu đó rồi bốn cái thằng mà để dây dây ở cả hai hơi tam tết miền bị giòi na nó chỉ tháng năm ở sốt lương bị ở sốt tết rồi tiết đó ơi thầy bà để bắt bao cầm nọt men tên cứ ai sầm rai nhẹ pha bên một tiếng rồi bạn vừa thầm toàn sầm rai tiết à ba chữ ban rồi ngay nấc có bông rồi tục ấy sao còn ấy về thu pleem pleem đừng ai nhận nhau tháng năm ấy để lệp toàn ban thu pleem pleem rồi tập than ở miền đấy nè tham nè, anh nói gọi cái pratikam là tham chạ trôi tới từ đoạn tham thơ cá du đá, lệp tham ấy dẫn tới lệp đau khuôn đấy, mòn pi mòn ấy và đường trung thì chẹt và vinh dẫn ấy nè, tham sợ tệ nít đã liếm thu plet ở đã chậm, rồi sợ tệ cả lang tu sợ tệ đang bật và cọt mén coi nè, khăn cào cái đây lụp lùn cái đây chuyện này kê cái đây tục của bê tần đi dạng nào dạng đấy đã tới thu chặt liềm mén thu bạt chứ ấy thu bạt chất hùng hải này bạt chất hùng hải chứ bị sờ lạc chất rằng là thảm miền dương này chứ miền trầm tới thò mà chia đại ca là anh cứ về từ địa ca là ở miền dương thì thế đấy ở miền dương cái này ở bị dương tới ở miền khuôn dương được không nắng chất nó bị thu bắt đó bị sờ lạc đó này ở miền dương không nắng ở trầm là ở miền dương là ngày tôi nhận nhầm Phật bỏ sạt dương với cha nào mà rừng say say từng ói cái ca tục cùng bò lại những ca bao bì sợi đây bậc càn đằng đó là kênh chân năng ở na tiền năng e tăng ti tăng ở na và răng như này ở miền cùng bò ở miền hùng hay ở miền ấy tới chỉ ti pưng cái này năng cái này ở miền cùng bò ở miền ca hùng hay chỉ ti pưng này chỉ vật đấy chỉ vật dương để hùng hay chán bậc càn chán ở miền ti pưng này năng ở miền ti pưng này rồi bậc càn chán với ở ti pưng này nè năng bạc can chan hùng hay chan còn thả hùng hay nó ban tì păng hùng hay nó can là clear ngay bị tì păng thử vấn đề nè hùng hay clang men tên hùng hay clang men tên bật tì păng can là clang thấy đâu ta ở cả hùng hay ở hành tinh mà đong tinh đong ban tì păng can là clang tơ clang tơ đôi khi bây giờ đây vậy một cô ở nơi sự đây hùng hay chắc ban là tì păng bật một cọ thật chuẩn nhất cho lắm thả chẳng bàn tì bông của tôi là sờ lăng ở khăng hung hay ở khăng chong ở khăng rất ở khăng rất ở nai ở tăng nâng bàn tì bông ở thế cam ta rất cam ta chong cam ta clear ngay bị tì bông cam ta tì bông lên bán cam ta lệch nâng này chụp hung hay chụp bạc cam nâng này sa sa nó sẽ đây bạc cam cam ta đẹp cam ta đẹp ở miền lệch đi nâng này ấy bạc cam cam ta khăng cam ta tăng cam ta nai cam ta lủng bạc được chong khăng tục khăng rất tăng khăn chẳng á thọ ngày đi nhầm cả đại chúng ba sùng đại bị tập than
ấy miền này xua từ đường thằng ngày bên này thằng ngày bên đó nâng này ấy chấn người ca này dây thò nâng người ọt xì chẳng vạc này đấy bởi đừng đọc sài bà nhà hà xùm nu á đôi thà dân tẹo to nâng tập thà này tới dây tới trâu khỉ chẳng á ná dân xô mặt chia sài chạc xùm nu phóng khi mình toàn sài đấy bởi mình xùm bị thằng ngày khai nâng rồi cháy đọc sài rồi cháy anh chấn người đôi thà thò ọt xì xài thế này cả xì xài chẳng chắc chẳng gì đó thò có phông thành giấy phông là phô xâm đầy cho đó rừng sập than hay chẳng bởi tà lọc bỏ bỏ xài xâm nuôi này vĩnh ọt càng chẳng khi em gặp anh em bác chẳng xu nhiệt nhôm đá em đang chỉ nẹ sạp thò nó còn bẩn đá chất rồi tam sạp than nâng đá được có ọt rồi thà cầm phông để sạp sạp than rồi chung ngọt trẻ tất chung ngọt bởi chan cầm phông để sạp sạp than tà để bác rồi chung ngọt lâm pi ai này này đừng tự mình tự chẳng bàn thì chết ót tự tam có sai thua nó tệ chẳng á chẳng bàn thì riêng sập thua nó bờ nè sầm đai thua sầm đai pì ấy riêng riêng bằng ao chân riêng sắc xa tam nâng lạc lạc hãy chia bị xét sầm đai pì ở vậy cái đó cứ riêng ao từ đâu sẽ tập thàn tại để bàn riêng score cái score về từ này score chết nâng chẳng thế nào tại giang nam cuộc sống cao là xa đây để bàn xa xưa thì còn là chẳng vậy thà nhắm chẳng đứng mà chàng xâm nữ đây chỉ quạt là bồn bì sẽ tập thàn ta để bắt hay quạt từ chung ngòi nó với những đăng dự quạt bàn sạp thô nâng rưu quạt thật quạt tam sạch thô nâng bẩn đai tam có sai thô đai được gọt thế nâng này rưu quạt mình bàn bẩn đai thế nhật nhộm nâng này bẩn đai tam thô rưu quạt nhân bánh tiền nâng này lấy đi là vẹ trong cái cứ vẹ riêng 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 score thô riêng cầm nọt đăng riêng cầm nọt nâng cầm nọt đăng riêng score nâng ta nhận nhôm từ ở khnề bàn riêng cầm nọt riêng đăng thế nâng ngày à vậy nhạc khơi như rùm nhận nhôm vượt bỏ đi sạn dù co rầm lơn đời thà rầm lật tập than đong tiền nè nâng ngày à vậy chỉ nhạc khơi như rùm nâng ngày vì xa kha có xu thà quật chọn đằng mong mong lại thua và mong lại thua khi mà đã mong bật bục quạt ấy tê xa tử lơ sau có phía bê bê lì á ọ khôn nạp bà nâng ngày chẳng à vây nẹ khơi như rụp và nẹ ná nẹ khơi như rụp nhật nhớ nẹ ná nẹ khơi là khi mà ổn dây thà nẹ ná thế ná ổn dây thà nẹ ná này muối rồi chẳng ổn nhật nhớ khơi như thà nẹ ná nẹ khơi như rụp nè nãy chỉ nè khơi như rùa nhiệt nhôm rồi đón nhầm dây thà nè khơi như rùa một ní ấy dân tử à lấy ngày ní chẳng ở nhiệt nhôm put boy sao tặng áo chay đang sầm nô thà nè nãy nè khơi như rùa mới nhôm ba sĩ ca nai lang chơi chơi mỏi mà chắc speaker nào bọc con nó cột và nè nãy nè khơi như rùa nhiệt nhôm anh từ bốn dương sai dương sai tây mưa riêng dương tây dầm bay dương miền chợ bạc can thải dương này khơi dương này say cái đây anh ta dương sai tây mưa riêng tại đó từ cây ta để bắt vì lên bị than rồi tiếc vì không chợ à vì xa kha sai là phải khơi như rùa và phải khơi như rùa anh chăng nè anh chăng phải nè khơi như rùa nghe sai tây vậy nè mình sai bị bệnh này ai đã nè na này khơi như rùa thật phải khơi như rùa nhận nhóm nhận na này lưu sầm lên to tiệt và nhận na này lưu sầm lên khi em bọn này dạy thuyết bài extra đấy còn chẳng đăng thay nhận nhóm cha mê riêng ót nhận na này lưu sầm lên nhận nhóm phút bảo sang lại còn xây ở to này còn là tục tư và lì ao tinh tế thả nhận na này lưu sầm lên nâng và trò chuyện để lưu sầm lên để nhận nhóm phút bò đi sát ọt ba là xế của ạ nó mua tần nia tam kỳ này là xế tất á và trò chuyện để lưu sầm lên sao sao tạ trò chuyện để lưu sầm lên là cửu ba xa thu trò chuyện để lưu sầm lên
con na nè na nè đăng khẩn Phật bỏ sạt bà lâu tôi chịu hai hai lâu tậu chùa đà mê liên thị bấy nè na nè đăng khẩn nè thông khẩn nè đăng khẩn nè na bà nè na nè thông khẩn nghe nhầm Phật bỏ sạt nhầm ngày muốn nhầm con à dây thay này thông khấn này say smu ấy giống đó na ăn vào rập mặt rồi thôi nằng ở lâu anh nhìn nhầm này thả môn đòn mới bà chờ mốt này thông khấn vì sa khá chay thá chờ mốt này thông khấn bà sụ phơn chờ mốt này thông khấn rây giờ na chờ mốt bà gan này láng có thay chờ mốt này thông khấn đại bà sa thu lo này bà chờ mốt này thông khấn chẳng ăn bên nhìn nhầm này thông khấn đấy na cứ chờ mốt cứ khiên lại bình nhiên vậy về ngay phía sau chom và lấy nó cứ khiên lại bình nhiên nẹt thống lần mình men dưỡng nẹt thống lần tê mình to tiệt nẹt na nẹt đằng rô mà sục ly thay cho mò và cho mò nẹt đằng lần à lấy nẹt na nẹt đằng rô rồi chia tấm nè nẹt na nẹt đằng nẹt na nẹt đằng rô chia nhiệt nhôm bột bò sao sắp lưu từng ốc nhé tư mà để có kèng vào ta hãy nẹ ná nẹ đăng rô chiệt bà nhôm xoài môn kế cứ ẩn đạt nẹ đăng rô chiệt hay nhôm bà sư ca này là nó có thá chi và ha đăng rô chi và ha hạt chi và ha có ban ẩn đạt có ban năng ngày chi và ha bình nhiên ấy của ba đấy ẩn đan đã đăng rục chiệt và xả thục đăng rục chiệt chẳng ẩn mềm dương đã đăng ấy đã cứ ẩn đan đã đăng rục chiệt và nâng lưu từng ọc nhiệt ấy và sọc ly của thàn đạt đấy năng ngày cứ ẩn đan đã đăng rục chiệt lưu cho ba lọ và xả thục là dương chỗ đầu vẹ riêng hay dương riêng ấy cả riêng bài sử dụng ảnh vọt đại phần tay mình cho là cả ảnh vọt mềm tên đấy nè còn này em chăm cả lại nâng chạy lệ hai bàn dương tên là dương chụp ấy mùi nâng cứ dương ai cầm nọt đăng nâng chật này còn là thà xa nê thà vấn đề thà nâng có chùm nuôi đấy mềm ọt chùm nuôi thế nhưng bây giờ nè à sợi hình nhắn ấy nâng này ảnh đạt thằng đạt nền đạt để đăng rốt chiệt và nâng cư đạt để đăng rốt lấy mẹ mẹ thà ảnh đạt để đăng rốt ảnh đạt để đăng rốt nâng dây trai bỏ hết lấy xu mà mát tiết không đạt đăng đạt đáy ta ảnh đạt để đăng rốt nâng ảnh đạt chia dưỡng ẩn đạt chia là bỏ dưỡng ừ ẩn đạt nó nè trăm tài chia ẩn đạt trăm tài chia ẩn đạt trăm tài chia chi và hai bình nhiên đằng rục nè ẩn đạt chia dưỡng ừ còn mềm dưỡng thì chẳng gì thôi ta ẩn đạt để đằng rục chia đó nè chia dưỡng ừ còn trăm tài chia ẩn đạt nhiệm nhôm à cho rùm sơ sơ mó chỉ tham mà tiên nâng này ta ẩn đạt đó chỉ dưỡng rưu gọt trăm tay chỉ ẩn đạt trăm tay chỉ ẩn đạt xa thuộc bà